Manipurdagi Article 371 lawthoktabada kanaba karisu laite haina Ministry of Defence ki retired Commissioner Wairopam Norendrana phongdokre. World Suicide Prevention Day ki thoram pangthokre chahi noriba naha singna suicide tawbagi chang wangli haina Health Director Dr. K Razona phongdokre. Amadi Sajiwa Central Jail da bandi oina lerakhiba Myanmar Muslim Mari Myanmar Authority da sinakre. Kurumjari Times of Manipur News ming tabiri bapunopo Elizabeth na taram nokchari hauzik miyam da pau sandok na pizari. Article 371 lamdam asidagi lawtho oi haina rajniti gi luchingba singna koilaw lauri adubo state asidagi Article 371 asi lawthokpa amadi lawthoktabada Manipur gi oina karigumba amata kanaba leite Manipur gi oina kanaba piga dawribadi Article 371 C ni haina retired Commissioner of Defence Wairopam Norendrana phongdokre. Ngasi TOMTV ka akhanana unaba amada mahakna makha taraduna Article 371 khaktada yumfam oiba wari amadi khana nainaba pangthokpa asi mahaki oinadi langani yumfam yaudaba wafam ni khali lamdam asigi oinadi Article 371 sina hena chunari bani haki uje koina constitution gi exact status sida Manipur ga mari lainaba akoi gi area sing se yengu matam dadi akoina Manipur gi wada natana akoi gi interior north east sida mito haijalak pada maruaina Manipur gi di ngasai gi hariba tribal area natraga hill area si haragasu hill area haibisida akoi gi di part ani thokna leire aduga hill areas da ngasai gi hariba kaino se 90 area se 92% about the hill area na cover to haina mayam gi apiba dumba statistical reports laire aduna lairiba hujike hariba hana dagi lejara aba Article 371 C sina tasingna akaknaba akoina matang se desida Citizen Amendment Bill bu harabasu ko aduna masi akoina dum protest tawdana la ibase masi deisida akoina 371 lawthoga akoi Manipur gi kano se akoi gi mitop chang pathinga gani haibasidi aidi taching na thajade aduna mayam amukta masi kupna naina ningi maramdi akoi gi report se akoi gi paper sing de yauribasi 371 articles lawtho oi haibasida akoina harauribase masidi 371 se mukka hajege madudi north east amadi Manipur ga mari suklai leina de Inkhalak liba chahi nauriba naha singna suicide tawbagi chang wangli malem ki oina second nifu khuding ki oina miyoi ama suicide tawi haina Health Director Dr. K Razona phongdokre wafam asi ngasi lamphel pata leiba Indian Medical Association ima gi holda pangthopa World Suicide Prevention Day da de gi thoram da phongdokhibani State Health Society NHM Manipur gi National Mental Health Program amadi Indian Psychiatric Society Manipur State Branch anina pulaga sinba thoram aduda Director Dr. K Razona makha taraduna malem gi oina ngasi asi Suicide Prevention Day ni haina palan tawri silent killer gi tarahumdo shubas list leiriba suicide asi haujikti yamna kiwa ama oire inkhalak liba matam chahi nauringai matamda suicide tawbagi chang wangkhalakli masi karigino haiba thidokpa tangai fade state asi dagisu chahi khara asida suicide tawbagi chang hingalakpugum tawri masi thoktanaba aikhoi pumnamakna gyan taminaba changi haiki yakoi Manipur gi population si 1% di mental health problem lai na 1% amana yakoi gi mental disorder lai basi mathakta 2 to 3% di yakoi gi epilepsy lai the 1 mental retardation si yakoi 1% lai aduga 25,000 to 30,000 se masidi yakoi na drug abuses koi gi heroin gumba kari mase koi season masi koi myam changdana masi gi drug abuses se thingodrabadi anytime mo gi mental changes se laktana moi suicide ki tendency si masi yam lakali maduna masi 100% preventable mental disease ne
चामद चाम गांथोप याय अखोन मतम चाने मेंटल इलनेस से अखोन मतम चाने ट्रीटमेंट तौथोरबा वेल इक्विप हसान फजना अखोन ट्रीटमेंट तौथोरबा अदु अखोन मसी थिंग गमगनी अदुना मेंटल हेल्थ असी फत्रगदी कोई गुड हेल्थ असी ओइब गमदे मसिना अखोन मेंटल हेल्थ सिना ख्वादी अफबा मेंटल हेल्थ की मपांगन अमनि हाइब्स हाइजनिंग Health Services की Additional Director Dr. P. Syam Sundar, RIMS की Director Department of Psychiatry की Health of Department Professor R. K. Lenin, Janims की Department of Psychiatry की Head of Department Dr. K. Santivala, Additional Director Public Health Dr. L. R. K. Amadi, Senior Psychiatrist Dr. H. Angom Chana Thauram Mapu ina saruk yaki. Thauram adu karigi pangthok libano haibagi matangda State Nodal Officer SNO Dr. A. Ranitana aikoina suicide tauribasi karidagi lakpa wakhalna tauribano haibasi Thidokpa amadi punna khangminaba changi seda sida pikliba angangsu yauna suicide tawbagi thodok taba fangle masi afaba ama nate miyam punna khangminaba thauram asi pangthokpani haiki Manipur ki su adum worldwide ki oina ko gi thoiba percentage series da adum lei akoi gi whole India gi oina keno 11-15 per 1 lakh lei ko gi Manipur gi su adum wangi koina survey da about 14% gumba lei haibadi yam wang graban number amani masigi se aduna Manipur da su achoba samasya amani maduna koina masi observe tawbusi yam darkar oina tawse Working together to prevent suicide have a team da pangthokpa thauram aduda saruk yakiba Janims ki Department of Psychiatry ki Head of Department Dr. K. Santivalana suicide tawrikliba si karigino haibagi matang da wafam kaya su fongdokhi Suicide is prevalent in all the age group ko chahidi masdana adu khwaidagi common oiba budi hoi 30 to 45 years ni hai certain kano da finding da pitribi gi oina ni se Manipur gi oina di karamba chahida khwaidagi leige haibasi makti aingon da hoji makti da talai jade adu akhoina thengna bada even less than 10 years tabau thengnai ba angang suicide ki Manipur da ko sahi nauraga sudum to ba yai ba aduga yamna luri badi 15 to 24 years ki age group se saisa second leading cause of death oire ba pitribi gi oina ado koi Manipur gi oina di khara kupna koi data na sing ba hairi ba koi na panjari ba data sing se koi with evidence scientific kaino ne ado Manipur gi oina su masi ta sengna karamba chahi group tana khwaidagi yamna tawi haibana chingbaje akoina medical college singdagi lokatpa akoigi data singdagi ngadi oiba yadabani na haibadi mayam amadi lotlaga leibani na community da akoi community survey na singba research na singba tawraga asengba data dudi puthokpa darkar lai hujujing makisimak leira haibadi ngamde Haukiba chahi kharagi mamangda Myanmaromdagi Manipurda naronda changlakpadagi aingi matung inna faraga Sajiwa Central Jail da thamlakiba Myanmaris Muslim machamari makhoigi fadok matam loraduna ngasi Myanmar authority da sinakhrei hariba Myanmaris Muslim sing adudi MD Sophie chahi kuntaruk apokpa Musafar Ali MD Hussein Amin chahi taramapan apokpa Hafiz Ahmad MD Yunus chahi kunhumdoi apokpa Abdul Basir Amadi MD Abdul Amir chahi nifu apokpa Abdusman Gawi, Makoy Singasi Myanmargi, Rakhine State Amadi, Buthiduang Mon District Agini, Fadok Singasi Ngasi Numit Yungba Duaida, Border Town Moreda, Yauraktuna, More Police ki Immigration Officer Oriba, SCPO L, Megavarna Yauna, More Gate number 1 Lomda Leriba, Indo Myanmar Iron Bridge ki, Myanmar Authority ki Immigration Official Singda Sinaki. Motor Vehicle Act 1988 ki makhada Traffic Control Wing na Manipur gi tongan ba mafam singdagi traffic ki niyam ngakna chattaba miyoi singdagi fine oina lupa lakh mari henbagi senfam numit 18 ni gi manungda khomgatuna lenga ki pukai da kahan bangam khrei traffic police na fine thian khiba case sing asigi chaka ani panba ahum panba amadi mari panba gari sing thoriba singa mari leinaba che chang sing yaudaba helmet uptaba gari kana thoba sing fagatuna lupa lakh mari lising ni fumathoi sup na chani fine thian khibani hairi Traffic Control Wing Imphal dagi fangba pawgi matung inadi mamang tha August 18 dagi ngarang fawbada chaka ani panba gari lising ani ga chamnga chaka ahum panba gari chani pan ga taruk amadi chaka mari panba gari chamnga ga nifu humdoi fagat khi chahi sudriba naha lising amaga mari fu humdoi na fagat paga loina na pautak pi baga loina na aroiba warning piraga thadokhi hairi pawgi martha na temba break am lauzari
Kangla food product ti iram dong gi aseng ma mahong. Yeng dio garlic mixer khatana tana Kangla gi ano food item singi mahok khangla bada ngauroi do kana bulai bagi. Kangla. Hello Food Express na adom adom gi mata manghandana home delivery tawgi khudong chaba pijari. Ngasi mak hosing mak adom gi mobile da click ani khak nambiduna Hello Food Express ki apps asibu hapchin biu. Apps asigi matengna adom gi apamba chaningba chanaba makhalsing anakpa amadi arapa da leiriba Manipur gi apamba hotel singdagi mahau leina chabiu. Atenba matamgi manungda apamba sanaba makhalsing Hello Food Express na pijariba home delivery ki khudongchab silobi. Hello Food Express, your favorite food delivery. Breaking matungda taram nokchari. Kaina Life Family Changbada Kaina Development and Protection Organization na athing ba thamle haina miyam da lana uhanna basiliba pangabam sagai ki asi Life Family asibu mangthokpa amadi Life Family asibu pangabam sagai tagi oining bani haina Kaina Development and Protection Organization ki Vice President Laishram Kunjarasna ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada fongdokhrei. Mahak na makha taraduna Kaina Life Family da pangabam sagai na chathaduna lakliba aranba thawong asi miyam da khanghanba matam oire. Kaina Life Family asi yamna sengba Life Family ama oiribani haibasi miyam na hena khangnaraba wafamni. Adubo mafam asida chahi nifu mamangdagi pangabam sagai gi oina leikidraba pangabam tombada machanupa ningthauren na kachaba fura haina tharamba adu chahi khara asida plaster rang tausalaba matung Pangabam tombana kachaba haina onthorakpasi laibak thibani hairaduna miyamda namthak tawduna Govinda ji ki senglaba Life Family asibu asibagi fura oina onthokpa chumde maramaduna fura asi athoba matamda lokthokhinaba honabada miyamna su mateng pangbiu Life Family asida nga sareng kaya thongjinduna kasanba asi Govinda jibu mangthokpani hakhi Nakangida lam lady matida asiba Govindji miyam changla pura asura na saraga miyam bari Alaya Pangai na sinduna ngasi school asida Governors Award listing ni taramapan amadi Rajkumari Sanatombi Devi Award listing ni taramapan yenthokhrei tharom aduda MP Lok Sabha Dr. R.K. Ranjan Singh na Chief Guest amadi Din School of Maths and Physical Science Manipur University Professor Nongmaithem Ras Mohan Singh na President oina saruk yakhi Governors Award asi 1988 tagi piba hokhibani aduga kumja 1983 dagi hauna RK Sanatombi Devi Vidyalaya Award asi pirakhibani chaliba chahi asi dagi oina school asida class 11 science ta tamlibi mahiroi Thongkha tabam Ankita Sarmada Award asi khusinaduna pukning thogatkhi chaliba chahi asi ki oina tongan bahiramda thabak toriba mioi tarada mana adu pikhi awardee sing adudi ozagi category da Johnson Higher Secondary School gi lecturer Jaichan oina traffic control police ki PH Tamovi Devi nurse category da Takhelambam Yaimabi Devi differently able persons category gi oina Salam Luwang Lakpa Maitei outstanding student category da Lukanan Khetrimayum amade Ningthauzam Yohenba Maitei Sports category gi oina weightlifting gi Chanambam Risikanta Singh badminton gi Maisna Mairaba Luwang amade boxing gi Huidrom Ambesori da Pikhi loina na social awareness category gi oina film Rohanda piduna ikai khumnaba uthi thoramadu da Manipur University ki exam da makok mathang tarakraba mahiroi sing amadi RK Sanatombi Devi Vidyalaya gi makok thongba mahiroi sing da su mana piduna pukning thawgatkhi Thauramadu mari lainana RK Sanatombi Devi Vidyalaya ki managing committee gi member Mona Tongbramna wafam kaya phongdokhi So, akwai organization sina organize soribasi for the last almost 30 plus years niko RK Sanatombi Devi awards aina annually akwai tawe. So the effort is actually to award people who have excelled in respective fields. Akwai school gi nate ko se akwai Manipur citizens gi ne ba. So different category akwai award tawe. As you have seen today, social awareness tawagi su, nursing field su, teaching field su, in the police field, even something like sports so akwai na encourage tawe ko. So since 1983 we've been doing this, and akwai institutions we have the honor to do it actually, and we're very humbled that mayam lakpi bagi yam nungai jai.
Laikhidraba Dr. Huirongbam Atul Chandra ki imung manungna Johnson Higher Secondary School ga khusam naduna ngasi school asida nomagi oiba public awareness kam book donation program ama pangthokrai. Laikhidraba Dr. Atul Chandra gi chamaga kunithoi shuba mapu kumon thoram ga mari leinana chahi khuning gi leptana pangthokpagum mahiroi singbu afaba lambida lamjingba pamjaramba Laikhidraba gi wakholon gi khudung inba oina school asigi library da lari kaya khudol tamkhi. Thoram da ex minister Dr. M Nara Johnson Higher Secondary School की Principal Ahong Sangbam Surkumar, Manipur University of Culture की Librarian Dr. Thongnauzam Khomdona Athoi Balengbi Rakpasing oina saruk yakhi. Ngasi ayuk pung 12:50 Yangkhairom tawa matamda Kangpopi District ki manung chanba Sapar Mainada Tata Truck Registration Number AS01GC1550 na thombada Pulsar tongtuna lakpa miyoi ama laikhidre. Miyoi adugi chapchaba masak maming khangba ngamdri adum oinamang gari adudagi fangba RC buktagi gari adu Thangkholen Haulai kauba miyoi amagi mingda leibani hairi. Thasigi Nipanda Kakching Runners na sinduna pangthokiba anishiba Kakching World War II Memorial Run lisingani taramapangi kilometer kunmanga amadi kilometer nipangi route singda Chakhairamba plastic amon akai sing Kakching Runners ki member singna koina chatuna sengdokhrei ngasigi thauram aduga mari lainana Kakching Runners ki advisor Naurem Munalna Kakching Runners ki motto ama oriba healthy society ama ohenba haiba wakhalon aduda plastic amon akaina health piriba amangba singasi miyamda khanghanba oina plastic amon akai sing khongatpagi thauram asi pangthokpani haiki Parza singda plastic amangba Ekoi Zairagana Machi Sahi listening and you pum the patapum the taba, Aduga Muk Mai Tagana, Hachang the Am Sonba, highly cancerous Oiba, Dioxin Tone but Sing Bachi, Prazada Kangan Bagi Pandan said Ekoi Nasi Kapsing the Nana, Haiba plastic, local Pagi, Kungzang, Ekoi, Rento Matungasida, Lubanan Bama Oiba, Havisida, Kusansin. Thawal Municipal Council TMC na sinduna Bharat Sarkar na Northeast Zone gi Cleanless Town oina lauthokraba Thawal Town plastic thingbagi campaign yauna Swar Survection Lake lisingani kun gi matangda awareness program ama ngasi Thawal wangmatabada leiba TMC campus sa pangthokrai thawram adugi saruk ama oina chada chama yumthong khuding changduna amot akai sing khongatpa amade solid waste sing Tokhaina Thamnaba Thorangsu Lokhotki, Loinana Yumthong Kudingi Dustbin Ahum Su Yentoki, Athoiba Mithunglen Warol Piraduna Mahutki Commissioner M. Joinahai, Bharat Sarkarna, Lokalakliba Plastic Thingbagi Khongthangasi, Mai Paknaba, Aikoi Kudimakna Thongdang Lominasi, Bharat Sarkarna Thawal Townbu Northeast Zone gi Khwaidagi Lu Henba City Ama Oina Khangat Kiba Asidagi, Tadana Bahonasi. Kumgi nong matam chana chudabana low panba horaba matung ising leitabagi awaba mayok nariba tekcham ki lomi singi damak yenglaga ningsing loop tekcham na lomi sing na khusam na duna ngasidagi tekcham gi akoiba lofam singda tureldagi ising chingkhatuna pibagi thabak chathakrai Manipur Social Audit Agency MSAA na sinduna Bisnupur CD Block ki manung chanba Nacho Gram Panchayat ki MGNREGSN PMAYG lisingni tara nipan tara mapan gi Social Audit ngarang Upopi Community da pangthokrai District asigi Social Auditor TH Pachakumar na MGNREGS ki damak job card holder singna kusuman suna changdaba kaya thengnai masina Takpadi scheme masigi kanaba miyamna suna longde haibani matungdadi masi thokhangumsi aduga gram panchayat jila line department singna work volume yaudana suba sing amuk nauna numit kuntrani gi manungda lawnaba suhangani natraga FIR ama lodge tawraga sel handokangani haiki Praja Singh dagi complain kya lokhalaga hai bidu ngasi social audit gram sabha sida
ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯐꯥꯏꯟꯗꯤꯡꯁ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯚꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 30 daysꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯇꯦꯀꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯠꯂꯝꯃꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯔꯤꯀቨꯔ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯚꯥꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯖꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛꯊꯅ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯧꯖꯔꯤ AIYF Manipur State Council Sinjaduna Lamyanba Luching Purel Hijam Irabot the tribute Taujaba Kunmari Suba State Level Jananeta Hijam Irawat Saitai Shi Changdamnaba Pangthok Jaragan Category Ani Thokna Khaidokjai Junior amasung Senior Category Form Thajan Bagi Aroiba Numitna 18 September 2019 Date of Competition 22nd September 2019 Mafamna Jain Manipur Dance Academy Imphal Competition Sigi Form Pampamna AIYF Office Irawat Bhavan Group Mahalteng Imphal Manipuri gi Sejak Pishingna Form Tang Lobiduna Asida upcoming singer Singna Saruk Yabiu Aduga Masigi competition si Inkhaliba Sejak Singidi Amna Soba platform mo idini Manipur gi nong Inkhalaklibi Singna Saruk Yabiu Kunmari Suba State Level Jananeta Hijam Irawat Saitai Shi Changdamnaba Nupani kaina kumai rau za atek pubide leshari ngaidana aduda puniga dahada puniga ngasi de kaino yare nung phadoksu koi pubibedo akhoi di phangjadrabani ngai khone ai wasisu yam nungai pawni ne ahum lak suba langbal kaithel pangthokadori ajidi kaida hapta kan jimuda asengwira mane DS Enterprises Kaisam Thongna Khodol Tamliba ahumlak suboina pangthokadoriba langbal kaithel Meet the Star Fashion Show Dance Competition Tapta Night Musical Night amadi angang singidamakta oina Disneyland item na singba kaya na miyamda kumay oihangadoriba ahum suba langbal kaithel adidi yam nungai ni adi miyamdo nangonda ne yengba chalusena ne haige toriba Break imatungda taramna uchari makhatawa pauda A School Women College SKWC gi Internal Quality Assurance Cell IQAC na sinduna numit humni chupna chathagadaba Student Induction Program ngarang college asigi multi-purpose hall da hawdokrai thawramaduga mari lainana IQAC gi coordinator Dr. L Mohindro na college asida nauna changlakpa mahiroi singda makhoida leizariba talent sing amadi college ki session hawdringaida college asigi chatna pathap constitution mawong matau mahiroi singda khanghanaba pangthokpa program amani session haukhrabasu Manipur University ki makhada pangthoktaba yadaba maramna numit humni ki oiba talent hunt motivational talk sports cultural program na chingba event kaya pangthoktuna mahiroi singda lotuna leizariba talent sing adubu khangdoktuna pukning thogatnaba pangthokpani haikhi Bharat ki Prime Minister Narendra Modi amadi Nepal ki Prime Minister KP Sharma Oli ahanba oina ngasi transnational petroleum pipeline leiba ani ki ngamkhai paring oriba Motihari Amleganj crossing da video conference ki kuthangda punna inaugurate tawkhrei ahanba South Asian oil pipeline corridor oigadoriba transnational petroleum pipeline asi Bihar gi Motihari dagi Nepal gi Amleganj fawbada punna kilometer 64 sangani Bharat na mapung oiba thongdang loduna supnagi Tha tara manga gi manungda saba loisina pandam thamle project asigi apunba senfamna lupa crore chahum yangkhai ni haikhi Kangdagi Sandorakpa Laina Singdagi Ngakthoknabagi Pandamda National Vector-Borne Diseases Control Society Thobal Amadi Thobal Municipal Council gi Ward number 15 gi Councillor Amadi Thong Ahanbi Youth Association ga Kusamnaduna Kangkhal Hidak Lupthokpagi Thoram ama ngasi Kiam Sifai Thong Ahanbi Community Hall da pangthokhrei Loinana Pandamda National Vector-Borne Diseases Control Society Thobal Akhang ahi singna kangdagi sandorakpa laina singdagi matau karam na ngakthokadagi haibagi maramda miyamda pauta kaya supikhi All India Youth Federation AIYF Manipur State Council na sinduna lamyanba hizam irabot ki mapo kumon thoramgi sarukama oina chahi khudingi pangthokpagum chahi asigi oina isai mayek iba isai changdamnaba amadi idan tawbagi thoram pangthoklagani haina program convener ke Victor na phongdokhrei iraba babanda ngasi pangthokiba paumi singa unaba mada ke Victor na makha taraduna Kunmari Shuba edition gi oina annual lyrics and song competition tha asigi tara manga da JN Dance Academy da pangthoklagani
aduga September 13 tana Janims da I dan tawbagi thoram pangthoklaga September 13 dana Sumang Lila Sanglenda mana mathum yenthokpagi thoram pangthokani haiki Nungbagi Khawfum Valley dagi Moirang Pansang Laikaida Mayum Palaklaba Matung Chingnaningai Oiba Misida Mamang Thagi Tara Taretki Numidangda Mapuroibagi Mayumda Laikhidrabi Chungam Liam Misigi Mayokta Semkiba JSina Miyam Galoina Pangthokiba Mifamna Lokiba Warep Singh Tabakta Onthoknaba JSC Convener Panti Gonmaina Lengaki Pukning Chingsin Kray Ngasi Thangwaibangi Tarung Community Hall da Pangthokiba Paumi Singa Unaba Amada Convener Panti Gonmaina Misi Asida Chenariba Laikhidrabi Chungam Liam gi Mapuroiba Konjengbam Jackson Marangi Matung Inna Chairak Pibiyo Case CCBI da sinabaga loinana misi asiga mari lainana changsin kiba khongjangda aso apan nangkraba mioi taramanga compensation pibaga loinana chanaba lainga ki thabak pigadabani haiki asumana mapunsida makhoi action asina criminal action asina punsida soina raga laigidoba ahum amadi leire magi eardrum types leire asi karigino hai matung manaw dasu police singna force singna asigumba Mathau Hoktoba, Tabak Simok Satadanga City, stringent action, Matic Sabadan, the Pew have the Quasi the money. I don't see things fulfill Taudaba, or Makatana, Akan Bakongzang, Sekram Karambana, Gomen Gimana Kong Tabayagda, have a see line of actions of same than Layasina, Masim Makaisi, Akoina, as Nasi Maxi, memorandum that submit Taudana later. Ngasi ayu phone kiba pause singda kari maru ba pau yok khibage habadu ma'am puna miyang taminasi Sangai Express Lusingba sindabagi wafam Amit Shah na phongdoklamdre CAV na awang nongpok ta sokhaloi Amit Shah ngarang refis ne haiba amasu court futhokre UNLF refis haisnam lalboy cherak pi khibani pokno fam awang nongpoki chief minister singna citizenship amendment bill chan handana bataksin kre Amit Shah na Manipur gi chief minister amasung MLA mari tongan unakre Writers Forum gi kuntranito suba mapokumon pangthokre Bangla mayki lairik sing mitai mayek ta all hogdrabadi asoba gap ama lairakani SD demand desam na akan bakhongjang kya sangsil kadori gales gi oza sing na September 13 dagi khongjang sangsilagani haina lauthokre Naharul gi thogdang Center da BJP sarkar lakpadagi North East ta ahong bakya lakle hojik asi North East sengbat nabagi chapsaraba matamni chief minister Amit Shah na Chief Minister Viren amasung Hemanta Biswas ka unaduna Minister reshuffle gi wafam khanakre Dissident MLA sing Amit Shah na appointment pi khidre Manipur da sathaba ihok sing da aim gi mateng lawsi khaidem mani Ji ingo bising tham cycle na Myanmar gi damak khongsan ba hokre Huyen Lan Pau Lengak na school fagadan si mission hogokrabasu Oza Singh Mahiroin pi masa sing gi toilet leitaba school leiramle State sida na hasing na suicide tobagi changwang khalaklabra UNLF na sibagi cherak pi bani haina claim tawrakni Citizenship Amendment Bill chanhanbada awang nungpoki state sing sokhaloi Amit Shah Binoy hat kiva case trial court commit tawkre Sana leiba State kudimaktagi mitop sing takthokani Amit Shah Manipur da National Register of Citizens chanhanba pami Viren Chief Minister N Viren ga Amit Shah ga tokhainu unakre Viren gi lengak makha sathargani Youth policy sanadabana lairik laisu hairabana harul kya kagauna ba helakle Israel Express Guwahati da Northeast Democratic Alliance ki mifom pangthokre Assam khakta dagi natana India pumbadagi illegal migrants sing tathokani Amit Shah Modi government lakpadagi India asi one nation oiba ngamle Chief Minister Gales Oza Singh ki demand pithoktrabadi akan bakhongjang sangsilagani Faikokta Education amasung social issues sing ki matangda Alumni Association na awareness pangthokre Traffic Control Wing na akan ba drive sathaba hokre Iraiba Gales Oza Singh da taret suba pe pibagi order thoktrapadi September 13 dagi makhal kya gi khongjang changsilagani CAV chanarabasu North East ki yelhomi sing da sokhalloi North East da ahong bakya marum lakhre ihau gi mahutta ain gi mateng logusu tangai fade khaidem mani Loisilak pada maru bapa omong kana pizari Manipur dagi Article 371 lokthoktabada kanaba karisu laite haina Ministry of Defence ki retired Commissioner Wairopam Norendra na phongdokre
World Suicide Prevention Day ki thauram pangthokre chahi nauriba naha singna suicide tawbagi chang wangli haina Health Director Dr. K. Razo na phongdokre. Amadi Sajiwa Central Jail da bandi oina lerakhiba Myanmar Muslim Mari Myanmar Authority da sinakre. Hauzigi onadi Manipuri pau matang swaida loizare miyeng stabiri besingbo amuka na khurumjari.